No compares tu nivel de aprendizaje con los demás, siempre habrá uno más o menos avanzado que tú. Eso podría hacerte creer que vas muy lento o aprendes muy despacio y te puede hasta desmotivar. No lo hagas, porque cada persona tiene su propia forma de aprendizaje y una realidad de vida diferente, ocupaciones, trabajo, preocupaciones que de cierto modo interfieren en el tiempo disponible para estudiar. Lo único realmente importante es que dediques todos los días, de acuerdo a tu estilo de vida, momentos para estudiar algo relacionado con el inglés. Lee, traduce, escucha, escribe, aprovecha cualquier tiempo que tengas disponible para hacerlo y verás cómo paso a paso irás avanzando. Y ten en cuenta que entre más tiempo inviertas estudiando, más rápido avanzarás. Clase número 4. Las tres palabras del día. To be, ser o estar. Was, era o estaba. Were, eran o estaban. Verbo número 1. Ver to be, past continuous. Verbo ser o estar, pasado continuo. El pasado continuo es un tiempo verbal que describe acciones que estaban siendo realizadas en un momento del pasado al que se hace referencia y que luego continuaron. Se compone del verbo to be en la forma del pasado simple más un verbo en gerundio terminado en ing. Ing es en español la terminación ando. Se utiliza la misma forma del verbo ser o estar en tiempo pasado, que es el was o el were. Recordemos los pronombres que hay singulares y plurales. Los singulares son el I, el you, el she, el he y el it. Y los plurales el we, el you y el they. Para cada forma del verbo to be en pasado va acompañado de un pronombre. Entonces, para el I con el was, el she con el was, el he con el was, el it con el was, el you con el were, el we con el were, el you con el were y el they con el were. Conjugación. I was working. Yo estaba trabajando. I el pronombre, was el verbo to be en pasado, working el verbo terminado en ing. I was working. You were working. Tú estabas trabajando. You el pronombre, were el verbo to be en pasado, working el verbo terminado en ing. You were working. She was working. Ella estaba trabajando. She el pronombre was, la forma del verbo to be en pasado, working, el verbo terminado en ing. She was working. He was working. He, el pronombre, was, la forma del verbo to be en pasado, working, el verbo terminado en ing. He was working. Él estaba trabajando. It was raining. Estaba lloviendo. It, el pronombre, was, la forma del verbo to be en pasado, raining, el verbo terminado en ing. It was raining. We were working. We, el pronombre, were, la forma del verbo to be en pasado, working, el verbo terminado en ing. Nosotros estábamos trabajando. We were working. You were working. You, el pronombre, were, la forma del verbo to be en pasado, working, el verbo terminado en ing. You were working. Ustedes estaban trabajando. They were working. They, el pronombre, were, la forma del verbo to be en pasado, working, el verbo terminado en ing. Ellos estaban trabajando. They were working. Recordemos cómo transforma la terminación ing un verbo. Entonces, walk, caminar, walking, caminando, sleep, dormir, sleeping, durmiendo, cry, llorar, crying, llorando, run, correr, running, corriendo. Ejemplos. Primero diré la frase en pasado simple y después en pasado continuo para reconocer la diferencia de los dos tiempos. Entonces aquí tenemos en pasado simple, I ate, yo comí en tiempo pasado. I was eating, yo estaba comiendo en pasado continuo. I el pronombre, as, was, la forma del verbo to be en pasado, eating, el verbo terminado en ing. I was eating, yo estaba comiendo. You spoke, tú hablaste en tiempo pasado simple. You were speaking, tú estabas hablando pasado continuo. You el pronombre, were, la forma del verbo to be en pasado, speaking el verbo terminado en ing. Tú estabas hablando. You were speaking. It rained, llovió en tiempo pasado. It was raining, estaba lloviendo pasado continuo.
It, el pronombre, was, la forma del verbo to be en pasado, raining, el verbo terminado en ing. Estaba lloviendo, pasado continuo. It was raining. She bought, ella compró en tiempo pasado simple. She was buying, ella estaba comprando, pasado continuo. She, el pronombre, was, la forma del verbo to be en pasado, buying, el verbo terminado en ing. She was buying, ella estaba comprando. He studied, él estudió en tiempo pasado simple. He was studying, él estaba estudiando, pasado continuo. He, el pronombre, was, la forma del verbo to be en pasado, studying, el verbo terminado en ing. Él estaba estudiando. He was studying. We clean, nosotros limpiamos en tiempo pasado. We were cleaning, nosotros estábamos limpiando en pasado continuo. We, el pronombre, were, la forma del verbo to be en pasado, cleaning, el verbo terminado en ing. Nosotros estábamos limpiando. We were cleaning. You paid, ustedes pagaron en tiempo pasado. You were paying, ustedes estaban pagando, pasado continuo. You, el pronombre, were, el verbo to be en pasado, paying, el verbo terminado en ing. Ustedes estaban pagando, you were paying. They ran, ellos corrieron, en pasado simple. They were running, ellos estaban corriendo, pasado continuo. They, el pronombre, were, el verbo to be en pasado, running, el verbo terminado en ing. Ellos estaban corriendo, they were running. Ahora vamos a hacer los ejercicios de refuerzo. Yo voy a decir la frase en español, les voy a dar unos segundos y ustedes la van a traducir al inglés. Yo estaba comiendo, traducido. I was eating. Tú estabas hablando, traducido. You were speaking. Estaba lloviendo, traducido. It was raining. Ella estaba comprando, traducido. She was buying. Él estaba estudiando, traducido. He was studying. Nosotros estábamos limpiando, traducido. We were cleaning. Ustedes estaban pagando, traducido. You were paying. Ellos estaban corriendo, traducido. They were running. Ahora vamos a hacer el ejercicio contrario. Yo diré las frases en inglés y ustedes la van a traducir al español. I was eating, traducido. Yo estaba comiendo. You were speaking, traducido. Tú estabas hablando. It was raining, traducido. Estaba lloviendo. She was buying, traducido. Ella estaba comprando. He was studying, traducido. Él estaba estudiando. We were cleaning, traducido. Nosotros estábamos limpiando. You were paying, traducido. Ustedes estaban pagando. They were running, traducido. Ellos estaban corriendo. Repaso de las 3 palabras del día. To be, ser o estar. Was, era o estaba. Were, era, no estaban. Vocabulario. Eating, comiendo. Speaking, hablando. Buying, comprando. Studying, estudiando. Cleaning, limpiando. Paying, pagando. Running, corriendo.